gyd. Yn dwy'n hyfryd, ni'n gweld yn gilydd unwaith eto, yn Capel Bethel a Capel Aragor. Y cyfan ar newydd wir, wrth gwrs yn fan. Mae'r capel wedi rhanhau ei ddiheintio gan dîm proffesiynol o Pinsent. A diolch i Elma am drefnu hynny. Treni na dwi'n bod ni'n methu dod yma heno a i weld y canlyniad. Diolch hefyd i Ann Dylan a Gwynfor a baratoi'r holl bysyrau diogelwch mwyn cadw pawb yn saff. Yn anffodus, mae'n gweinidog methu bod yma heno oherwydd anhwyder, dymuniadau da iddo am y llawn bian. Mae rhai aelodau hefyd ddim yn teimlo'n ddigon hyderus i ymuno ni eto. Dymuniadau da iddy'n twy, cael ni gweld yn fuan gweithio. Y braf yn cael croesawu Dewi, ato ni hynna, Dewi Morgans Phillips. I'n cordial garwch ni. Rydym yn gwerthfawrogi yn fawr eich bod yn dod yma heno ar amser mor bryderus y hyn. Diolch yn fawr i chi. Mae Delyth yn briod ar ôl ac mae gennydd bach a chanwyl sy'r tryfan. Mae'n wedi bod yn byw yn Llambed tan y gweddar a wedi bod yn gyfnogol iawn i lawer weithgareddau'r dre a Rob a Delyth wedi bod yn bair am aires y dre. Yn llach i chi. O'n i'n bennu diwedd y mis yma. O, diwedd y mis? O, dwi'n ddim yn siŵr beth mae'n digwydd yna. Ie. O, yn iawn. A mae nawr wedi symud yn ôl i hen gartre Delyth yn fewn ochet a'r sarn. Bob y bysrwydd yn hyn o fel teuluach. Ie. Mam llawn amser a ffermau rhan amser yw disgrifiad o Delyth. Ond felly rhag o'r waith fferm nawr ar ôl symud yn debyg. Mae'n aelod ffyddlon am weithgar yn oddfa. Mae'n arbenigo ar hanes y mynnau a hi yw awdur gyda maith Caneuon Ffydd ac yn ysgrifennydd Cymdeithas Mynnau Cymru. Croeso gynnes i chi Delyth. Wel, diolch o'r iawn i chi am y gair hyfryd yna o groeso. Diolch o'r iawn i chi fel capel am fentro ati a cadw'r cyhoeddiad yma. Wy'n gwerthfawrogi hynny yn fawr. Nawr, mae wedi pregethu yn slippers cyn hynny yw wneud recordiad yma'n llawn ar gyfer YouTube a Facebook. Ond chymod, mae'r tro cyntaf i fod i fi wisgo rhywbeth fel hyn ymlaen i bregethu. Beth bynnag, ni gyd yn gwybod yn ymateb ac ymdopi yn dyn ni fel mae'r sefyllfa yn mynd rhagddi. Ond diolch i chi beth bynnag am eich cefnogaeth ac am eich gwrandawiad. A mae'n rhyfedd iawn dod at ein gilydd, yn wedig i gwrdd diolchgarwch chi, bod ni'n canu. Wel, fi'n gweld beth withig iawn. Felly mae'r rhyw ofan, mae dioddau'n llais i yn siarad dwi'n ei drwy'r nos byddwch chi heb o'ch chi yn cael egwyl o gwbl i uno i ganu mawl a stretcho'ch coesau i sefyll ar eich trad i ganu. Felly wy'n mynd i ddyfynnu, wel byddai'n dyfynnu ambell emyn yn y bregaeth ac yn y weddi pum bynnag. Ond wy'n mynd i droi at emyn rhif 67 i ddechrau. Mae'n groeso i chi os oes na lyfrau mynnau o'ch blaen chi i ddilyn y geiriau gyda fi. Emyn o fawl gan Elfed i ddechrau cwrdd diolchgarwch 2020 yma yn Bethel. Molianed uchelderau'r nef yr arglwydd am ei waith, a cherdded sôn i foliant ef trwy'r holl ddymderau maith. Canoled disglair ser di-rydd oedd hineb meddwl Duw, ac yn y dagre dwedwn ni mae doeth a chyfiawn yw. Am ei sancteiddrwydd moler ef gan gór seraffied fyrdd, a tebwn unne ac un llef mae sanctaidd yw ei ffyrdd. Cyduned yr angylion glân i feddfau i fawrhau, gweddiwn unne gyda'r gan am ras i fyddhau. Trwy'r nefoedd wen, o oes i oes, can moler cariad Duw. Fe ganwn unne wrth y groes, mae Duw y cariad yw. Molianed uchelderau'r nef yr arglwydd am ei waith, a cherdded sŵn i foliant ef drwy'r holl ddymderau maith. Wel, emyn fel yna felly i ni gael dechrau yn cwrdd.
Nawr, yn un peth, falle bod chi'n falch o glywed bod fi bregaeth newydd sbon i chi yma heno. Wi ddim yn gallu gweud na bob man dwi'n mynd i ddi, wy'n cael good mileage o bob bregaeth. Ond, i chi, wy'n lein, cael premier yma heno, achos bore yma fi sy'n recordio ar gyfer oedfa ddiolchgarwch BBC Radio Cymru. Felly, wy'n mynd i ddibynnu ar yr oedfa honno i chi yma heno. Felly, meddiwch chi os byddai'n dilyn y papur yn eitha caeth, achos bod fi disgrifennu'r oedfa fwy'n yn lai fel sgript. Oedfa i ddiolch am y cynheia yn raddodiadol yw'r oedfa ddiolchgarwch. Ac wrth gwrs mae da wahanol ardalodd yng Nghymru traddodiadau a'i trefniadau hunain. Nawr falle bod chi o'r un anian, o'r un cefndir, o'r un traddodiad falle fynedd, achos fel merch ffarm o ganol Ceredigion, oedd yna bwysles mowr ar ddyrnod y cwrddau diolchgarwch yn y ddiamdynod ei. Ond wrth gwrs, mae plwy Trefilan a plwy Nantgwnlle fel y plwyfi rownd Fferin wrth gwrs wedi colli i naws ysbrydol ac ieithyddol. Ond mae'n rhyfedd y ffordd mae'r rhod wedi troi ac mae'r cylch wedi cyfannu, achos fel wedodd Mary yn ei chyflwyniad, i fi newydd ddychwelyd adre. Wedi cyfnodau ym Bangor ac Aberystwyth a Llambed, ydw i a Rob a Tryfan wedi gwneud yn cartre ni ar yn ffarm deuluol i uwch Dyffryn Eiron. Ac ar ystod yn fam, wi wedi penderfynu aros gytre a ffarmo. Ond, a dyma'r disclaimer falle, mae'r mei ofan does da fi fawr o ddealltwriaeth na phrofiad am hau a medi, yn wahanol i rai ffermwyr wy'n gweld yma heno. Ond yr hyn mae da fi dymed o wybodaeth amdano fe serch hynny yw bugeilio defed. Ac mor gyfarwydd yw dameg y ddafad golledig i ni gyd, wy'n ymwybodol iawn ac yw yn ddewis amlwg ar cyrddau diolchgarwch. Ond, beth am i ni oedi am ychydig a gwerthfawrogi mor fawr yw gofal a chariad Duw tuag ato ni. Ac os nad yw hynny'n destun diolch, wel sa'n gwybod beth sydd. Felly, dyna'r ddigon o ragymadroddi, wedwch chi, wy'n mynd i droi nawr at Luc pennod 15 adnodau 1 hyd 7, dameg y ddafad golledig. Felly Luc pennod 15 adnodau 1 i 7. Roedd yr holl gasglwyr trethu ar pechaduriaid yn esau eto i'w ryndo arno. Ond yr oedd y Pharisëiad a'r ysgrifnyddion yn grwgnach ymhlith ei gilydd gan ddweud, y mae hwn yn croesawu pechaduriaid ac yn cydfwyta gyda hwy. A dywedodd ef y ddameg hon wrthynt. Bwriwch fod gan un ohonoch chi 100 o ddefed, a digwydd iddo golli un ohonynt, ond nid yw'n gadael y 99 yn yr anialdir ac yn mynd ar ôl y ddafad golledig nes dod o hyd iddi. Wedi dod o hyd iddi, y mae'n ei gosod ar ei ysgwyddau yn llawen, yn mynd adref ac yn gwahodd ei gyfeillion a'i gymdogion yn hyd gan ddweud wrthynt, llawen hewch gyda ni, oherwydd yr wyf wedi cael hyd i'n dafad golledig. Rwy'n dweud wrthych, yn yr un modd, bydd mwy o lawenydd yn y nef am un pechadur sy'n edifarhau, a mae 99 o rai cyfiawn, nad oes arnynt angen edifeirwch. Wel bydded i Dduw fendithio y darllen a'r gwrando o'i airau heno yma. Amen. Gadewch i ni gydweddio. Tydi sy'n deilw moll o'n can, fy nghriwr mawr am Duw. Dyddoniad di o'm hamgylch maint, bob awr yr wyf yn byw. Diolchwn i ti Dduw am Gymru, i harddwch a'i hamrywiaeth. Chawsom wlad i'w chadw, a diolch i ti am ein iaith a'n diwylliant cyfoethog. Diolch am dir sy'n addas ar gyfer ffarmo a bugeilio.
Diolch am roi dawn i wir a gwragedd i drin y tir ac i ofalu am anifeiliaid. Diolch am drafodiad hir o amaethu. Diolch am yr etifeddiaeth ac am y cyfle i ni heddi gael bod yn stiwardiad. Ond cywilyddion nad ydyn ni bob amser yn stiwardiad da. Mae i ni ddew am y troion i ni wedi cymryd mantes ac wedi camdrin dy greadigaeth. Gyda gofid y sylweddolon ni yn dallineb ynghylch dyfodol y blaned hon. Hyd yn oed os nad i ni'n deall gwyddoniaeth ac iangder y bydysawd, helpa ni weld bod i ni gyd ran yn y gwaith o gadw'r blaned hon i anadlu yn rhydd ac yn rhwydd. Diolch i ti Dduw am law a hindda, am fwyd a chysgod a dillad, ac am bopeth i ni'n ei gymryd mor ganiataol. Diolch i ti am drigl y tymhorau. Ac mor ryfedd yw i arno ni lenni, diolchwn i bod ni'n gallu oedi i sylwi ar brydferthwch dy greadigaeth. Bod yn patrwm byw ni wedi gorfod newid neu ddod i stop mewn sawl maes a chymdeithas, diolch nad wyt ti byth yn darfod. Y mae tymor i bob peth ac amser i bob gorchwil dan y nef. I ni'n teimlo hireth am gael uno i gannu yn y noddoldau. Llanwan calonau gyda mawl a diolchgarwch i ti. Diolchwn i ti am dechnoleg ac am wahanol gyfryngau i'n cadw ni mewn cysylltiad gyda'n anwyliad. Diolchwn i ti am ddiddanwch y rhai sy'n agos ato ni. A diolch yn bod ni fel y gwysi mewn sawl cylch wedi gallu dalatu a pharhau i gynnal yn gilydd drwy'r haf ac yn awr yn yr hydre. Ond gyda'r dydd yn byrhau, y tywydd yn gweithygu, a dim arwydd eto bod y coronavirus yn gollwng i afel, i ni'n pryderu shwt fydd i arno ni dros y geia. Helpa ni i fod yn amyneddgar ac i fod yn obeithiol gan bwyso ar yr addewiddion sydd i ni yn yr ysgrythyrau. Rwyf yn gwbl sicr na all na gangai na ceinios, na cynghylion o thywysogaethau, na'r presennol, na'r dyfodol, na grymusterau, na uchelderau, na dyfnderau, na dim arall a greiwyd ein gwahanu ni o ddiwrthgariad Duw yng Nghrist Iesu ein harglwydd. Yn fwy na'n etifeddiaeth earol, i ni'n diolch yn bod ni'n cael rhannu o'th gariad eithafol di tuag ato ni. Do cafodd Duw y byd gymaint, nes iddo roi unig fab, mwyn i bob un sy'n credu'n ddwyf, beidio mynd i ddistryw, ond cael bywyd tragwyddol. I ni'n cyfri mynythion yn bod ni gyd yn bwysig yn dolwg di, a helpa ni gofio nad os na neb ohono ni'n well na'n gilydd. Mafe i ni, pan fyddwn ni fel y Pharisëed a'r ysgrifenyddion yn grwgnach ymhlith yn gilydd, yn teimlo'n hunan gyfiawn ac yn hunan bwysig. Wrth i ni roi ein diolch am y cynnia, helpa ni weld yn cyfrifoldeb fel aelodau o braidd y bigel da. Bydded i ni sylweddoli nid yn unig ein braint o gael perthyn i'r gorlan, ond hefyd yn braint o gael bugeilio gilydd, i helpu'n gilydd, i arwen a thywys eraill at Iesu'r bigel da, ac i beru'n una'n bersonol i adnabod yn well. Diolch arglwydd am bawb sydd yma yn y capel hwn, ac am unrhyw un fydd yn gwrando ar y roedfa hon mas o law. Bendithio ni bob un, a gwrando hefyd ar ein disyniadau personol ni. Ar ein drigareddau yr ydym oll yn byw, gan hynny dewch a llawen hewch, cans da yw Duw. Amen. Wel, os ych chi eisiau troi at eich llyfr y myned o, fe drown ni at emyn 62, emyn 62.
Emyn o waith y diweddar yn nhw Ian S. Jones. Emyn wrth gwrs sydd yn fydryddiad o Salm y Bigel y tro yma, Salm 23, felly emyn 62. Yr arglwydd yw fy migael da, diwalla feisiau i, rhydd orffwys i mewn porfa fras, cafrodion hedd y llu. Fe fe a ddychwel fenaid blin, fe'n harwen i bob awr, rhydd llwybrau i gyfiawnder pyr, mwyn i enw mawr. Perodiwn drwy y dyffryn di, nid ofnwn ddim o'i fraw. Yn cysur am hamddiffyn yw, fy migael sydd wrth law. Yng ngwydd fy ngwrthwynebwyr oll ar lwyaf o'r ni, ac olew i'r a ef ymhen am ffiol llawn yw hi. Daioni a thrigaredd dew am dilyn ar fy nhaith, a chaf gartrefi gyda'n tad i dragwyddoldeb maith. Wel, mae'r Beibl yn y dysgu ni taw dod yma mwyn ni, chi a finne nath yr Iesu. Achub, cadw, amddiffyn, gwella, mae'r Testament Newydd yn llawn enghreifftiau'r fath. Ac mae Iesu hunan wedi gweud yn blwmp ac yn blaen yn Luc pennod 19. Daeth mab y dyn i geisio ac i achub y colledig. Nawr chi a fynnedd gwrs yw'r ddafad golledig yn y ddameg. I ni gyd yn gwybod am grwydro ac am gweld man gwyn man draw yn dini. Gyda hyd yn oed fwy o ysfa yn o'n i lenni siwr o fod i grwydro ers y cyfnod clon yn ne heb allu teithio'n bell o'n cartrefi. Os i ni'n onest, i ni yn ôl y natur eisiau cilio oddi wrth yw. Yr ystyriwch pan o'ch chi'n pryfio. O'ch chi wir eisiau mynd i'r cwrdd? O'ch chi wir eisiau dysgu am Iesu? Rwtwch chi wedyn wrth dyfu'n oedolyn yn ystyried eich tynged? O'ch chi'n barod i dderbyn eich bod chi'n bechadur? A gyda chymryd o bwysles arno ni ar wneud yn dda yn academedd, does dim ryfedd falle y mod ni'n cael anhawster i ddeall na fydden gorau ni fyth yn ddigon da i gyrraedd y nefodd. Syniad estron o bosib i ni, oedd nad oes rhaid i ni'n bersonol yn bylfalu yn y nerth ni'n hunain. Ond bod Iesu wedi gwneud y gwaith droson ni yn marw ar groes Calfaria, am bod ni felly yn iawn gyda Duw. Bigel oedd yn barod i aberthu hunan mwyn ei braidd a'i gwarchod rhag gwneud drwg iddyn nhw eu hunain. Mae ffensys yn bethau eithriadol bwysig ar y ffarm. Mae'n rhaid i'r clawdd ffin fod yn saff, mae'n rhaid i ffiniau'r ceiau fod yn sownd. Fel arall, bydd defed yn siŵr o grwydro a chreu ffwdan diangen. Dyna'i natur nhw wrth gwrs, un yn mentro ar lleill yn dilyn. Ac onid dyna yw ei natur nynne. Ers yn blant bach, yn tuedd ni yw gwthio ffiniau ac efelychu yr hynna welwn ni. Gwaith y Bigel yw cadw defed o fewn y gorlan. A diolch byth dyna mae Duw yn ei wneud â nynne. Mae gyda ni ryddid i grwydro, dyn ni ddim yn cael yn caethiwon aml iawn, ond mae Duw yn gwneud yn siŵr nad i ni'n mynd ar ddisperod. Ond hyd yn oed pan i ni'n credu bod dihangfa neu os ewn ni berig, mae Iesu y Bigel da yn sylwi. Mae dameg y ddafad golledig yn cynnig cysur i ni fod Duw yn adnabod ni, ac yn fwy yn y pharod i ddod i wylo amdano ni yn cario ni nôl adre yn saff. Mae Iesu y Bigel da yn estyn allan ato ni'n unigol ac yn cario ni drwy bob llether a chraig a chors
Diolch iddo byth am gofio llwch y llawr. Bydd pob bigel da yn adnabod ei braidd, ac mae yna sawl ffordd i wybod i bwy mae'r ddafad yn perthyn. Y dull traddodiadol yng Nghymru, wrth gwrs, yw'r nod clust, gyda ffermwyr yn adnabod nodau clust i gilydd. Mae paent ar wlad y ddafad yn rhywbeth amlwg, syml a gweledol. Ac erbyn hyn, wrth gwrs, mae tags yng nghlustr ddafad yn angenrheidiol, gyda rhif adnabod penodol i bob diadell. Tybed ydy ni fel defed i'r bigel mawr? Oes rhywbeth amdano ni sy'n gallu dangos i bobl eraill ein bod ni'n rhan o'r praidd arbennig hwn? Wel nawr, does dim byd o wahanol i ni o ran pryd a gwedd am hwnni. Mae rai wrth gwrs yn defnyddio symbolau fel arwydd o'i ffydd yn gwisgo croes, fe welwch chi bysgodyn ar ambell i garn. Bydd rhai gweinidogion yn gwisgo coler ac offeiriad yn berchen ar wisgodd arbennig. Ond yn wahanol i rai crefyddau, di ni fel Cristnogion ddim yn rhoi pwys mawr ar siwt i ni'n edrych neu beth i ni'n ei wisgo. Ond mae siwt i ni'n ymddwyn yn bwysig, oherwydd i ni gobeithio yn cael yn arwen gan yr ysbryd glân ac yn dilyn Iesu. Diolch wrth gwrs am gael yn adnabod fel defed sy'n perthyn i braidd y bigel da. Yng ngeiriau Morgan D. Jones, o galw heddiw hyd tir bigel mawr, dyddiadelloedd llesg o gyrra'r llawr, idd gorlan gyd yn unfryd gadyn ddod, a dyro arnom ni dy ddwyfol nod. Y ddwyfol nod yn wrth gwrs yw nerth ysbryd Crist i'n galluogi ni fyw yn fwy tebyg iddo fe. Yn ogystal ag adnabod ei braidd, bydd pob bigel da yn ateb anghenion y ddafad. Mae'n darparu pethau angenrheidiol fel bwyd a dŵr a chartre. Mae'n darparu anghenion meddygol, yn rhoi dos, yn trin trad, yn cneifo, yn mynd â dafad at y milfeddyg pan fod angen. Mae'r bigel yn cadw defed yn ddiogel rhag peryglon a rhag anifeiliad gwyllt. Sylwch nawr arno ni. Ydy ni yn cael bwyd a chartre? Odyn, nad i ni'n gallu rhannu'n deg a chyfartal am gilydd. Odyn ni'n cael elwa o arbenigedd meddygol a gwyddonol? Odyn, diolch i ddawn a gwaith diflino y rhai sy'n gweithio yn y meysydd hynny. Odyn ni'n cael ein diogelu? Odyn, cawn ni'n cysuro ac fe gawn ni gwmni Iesu ar y daith, nad oes neb wedi addo bywyd rhwydd na gwastad i'r un ohono ni. Beth bynnag yw'r peryglon ar anawsterau y down ni ar y traws, mae Iesu'n cynnig bod gyda ni. Nag ein condemnio ni, nag ei dwtwtio uwch ben yn methiant, ond i gysuro ac annog anerthu. A cofiwr fod Iesu yn ddyn i gyd ymdeimlo a holl wendidau i gyd. Mae'n dduw i gario'r orsedd ar ddiafol, cnawd a byd. Byddwn ni'n aml yn gweud bod ffarmo yn grefft cyntaf dynol ryw. Mae hynny'n wir, achos fe glewn ni am fyd-ameth ac am ffarmo defed yn benodol yn llyfr Genesis. Bigel defed oedd Abel a Cain yn trin y tir. Fe welwn ni drwy'r Beibl sôn am fugeilio ac am ddefed. Abraham, Jacob, Moses, Dafydd, Amos. Ac fe welwn ni ymwylsiant nadolig yr ysgol Sul flynyddol fod i'r bugeiliad le amlwg yn stori'r geni. I ni fel Cymru o bosib wedi laru gyda'r stereotyp ein bod ni'n wlad llawn defed.
Ond stereotyp neu bido, allwn ni ddim dianc rhagddyn nhw, achos mae'n debyg bod rhyw 10 miliwn o ddefed yn y wlad yma. Sylweddolwn ni hefyd fel Cymru Cymraeg bwysigrwydd y diwydiant ameth i'r iaith. Yr wythnos diwethaf, gyhoeddwyd bod 43% o weithwyr amaethyddol yn siarad Cymraeg, o'i gymharu ag 19% o'r boblogaeth yn gyffredinol. Ond yn agor molawd i'r ffermwyr o'r oedfa hwn, wrth gwrs, yn ytrach, mawl i fyw am ei roddion ac am ei gariad anferthol a diamod. I ni yma i ddiolch am fwyd a diod, am gartref a chymdogaeth, am iaith a diwylliant, heb sôn wrth gwrs am faddeuant a gras. Bod ffermwyr yn weithwyr allweddol a diolch amdani nhw bob un, mae rhaid i ni gofio taw Duw sy'n rhoi bywyd, yn darparu ac yn cynnal. Fel y canodd Rhys Nicholas yn ei emyn, maddau i ni oll am gredu mae'n y ni sy'n cynnal byd. Fe sylwn ni na ger ddafad yn unig sy'n golledig yn y Beibl. Mae Duw yn chwilio amdano ni ym mhob man. Mae yn chwilio yn y tŷ am y darnu arian, yn y byd am yr afradlon, yn Samaria am y wraig, yn Bethania am Mair, yn Capernaum am y canwriad ac yn Jericho am Sacheis. Does na neb ohono ni y tu hwnt i afel cariad Duw. Yr arglwydd a feddwl amdanaf a dyna fy nefoedd am byth. Yn un o'i bregethau, mae'r enwog Daniel Rowland o Nantgwnlle yn pwysleisio cymryd i'w dylanwad Iesu Grist ar fywydau ym mhob man. Mae e'n gweud, fe a gysegrodd y tŷ yn ei genhedliad, yr ystabal yn ei esgoriad, y meisydd a chynadwri ei enedigaeth, yr afon a'i fedydd, glan y môr trwy ddysgu, y dyffrynwydd trwy achau, yr ardd trwy weddi, y deml pan offrymodd a'r mynydd pan ddioddefodd. Fel plentyn yn ysgol gyfun o Bereiron yn y 90au, oedd yna wahaniaeth mowr rhwng hambons y wlad a Tonys y dre. Sa'n credu fod y peth chweit mor wir am Lambed ac am yr ardal yma. Ond ta beth yw'n cefndir neb ohono ni, wy'n dyfalu gall y ran fwyaf ohono ni i nieithu'n hunain ac englyn enwog Dick Jones. Os yw'r dre yn ddyhead a ddenodd ddynion o'r dechreuad, mae yno bawb ddymuniad i fyw yn glos wrth gefen gwlad. Mae llawenydd y bugel a'r ddafad golledig yn amlwg yn y ddameg. Sut mae arno ni heno yma? Falle fod yna rai yng Nghymru heno sydd yn dyheu am gael dianc o geithiwed a hwrlu bwrlu'r ddinas. Falle fod yna eraill wedi laru ar unigedd ac undonedd y bryniau. Falle fod yna rai ohono ni yma yn pryderu, efallai bod gwaith a gofalon yn pwyso arno ni. Neu falle bod yna eraill ohono ni yn llawenhau mewn llwyddiant, yn mwynhau cwmniaeth, teulu a ffrindiau ac yn diolch am iechyd. Ond gobeithio gwelwn ni gyd, mor amrywiol o bosib yn amgylchiadau ni, bod un i le i werthfawrogi, i lawenhau ac i gyfri bendithion. Byddai'r arglwydd yn cisio, ein cynnal a'n cadw heddi a phob dyrnod arall, a byddai'n uned ddiolch am y bugel da sydd wastad wrth ei waith. Clod yw enw gwbleddus. Amen. Diolch yn fawr i chi Dafydd. Dwi ddim yn rhywbeth i gynnal o'r hwnna, ddim yn cael unigad rhwng pob peth o'r teg i chi. Ac oedd e'n ddiddorol ac yn ddealladwy iawn.
mwynhau a fawr. Mae wedi bod chi'n siarad yn o'r bigael yn yr ffarm, yn dweud, yn bigael fawr, bigael da. Diolch yn fawr iawn. Diolch. A fi mae'n dweud eto bod ni yn falch iawn bod chi wedi dod eto ni. A sy'n môr gyda'i sy'n. Diolch yn fawr. Reit, mae da ni cwbl o categori wedyn. Mae brychau casglu ar pob ochr yn hyn, a sy'n cael dymuno rhoi rhywbeth at y casgliad, gwraniad y casgliad. Bydd y cyfarfod nesaf yma ar y 5 o Dachwyr am 2:45. Mae rhywun iawn o'r 2:45 yn hanner. 2:45? Dylan fydd yn cynnal yr wyddfa os na fydd y parch yw Robert yn medru bod yma. Rhowch eich enwau i Elin mwyn trefnu serau eto. Gadewch y capel wedyn ar ôl ni orffen nawr trwy'r drysau blaen ac un ar y tro ac cadw pellter o'r wyredwr. Diolch i chi gyd am ddod a diolch i chi eto Delyth a cadwch yn saff pob un. Diolch yn fawr. Wel, i fenu'r cwrdd o'n i'n meddwl byddwn ni'n troi at emyn 375, emyn 375. O tyred i'n gwaredu Iesu da, fel cynt y deithos ddod y newydd wyedd, a'r drysau'n hau at yr aid a nofnis bla, a'i cadarnhau a nerthol air dy hedd. Llefarad y dangnefedd yma nawr, a dangos i ni greithiau daberth mawr. Yn daberth di mae'n gobeith ni o hyd, ni ddaw o'r ddeiar ond llonyddwch brai. O hen gaethiwed barn rhyfeloedd byd, hi reithwn am y cymod sy'n rhyddhau. Tydi gyfrymwr byw rhwng dew a dyn, rho'n ein calon ras i fyw'n gytun. Cyd fyw'n gytun fel brodyr fyddwn rhan, a thgariad yn ein cynnal drwy ein hoes, na foed i'r arfog cri o'r thrymu'r gwan, ac na bo grym i ni, ond grym y groes. Rhag gwau y diliw tân o trigar ha, a thyred i'n gwaredu, Iesu da. A gras sy'n harglwydd Iesu Grist, a chariad Dduw a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddwn gyda ni oll, a phawb sydd yn annwyl i ni, o'r awr hon ac hyd byth. Amen.